Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Anai Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Črăn 24, mơ̆ng glông 45. Lơm anŭn, laih hơdip glaĭ, Yêsu Khua pŏk brơi amăng tơngia ƀing pô juăt tui, kiăng kơ gơñu thâo hluh hră hiăp Adai. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Čih laih tui anai: Pô Kristô khŏm añ kơ tơnap, hăng tơ hrơi tal klâo tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Hăng mơ̆ng anăn Ñu amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwar bruă wơ̆t glaĭ, kiăng kơ pap buah tơlơi soh sat pơphun mơ̆ng Yêrusalem. Gih jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ dŭm tơlơi anŭn. Hăng anai, Kâo mơit kơ ƀing gih tơlơi Ama Kâo ƀuăn laih. Bơ ƀing gih dŏ bĕ amăng kơđông tơl truh pơ hrơi gih pơƀuh pran ai mơ̆ng kơdlông. Laih anŭn, Yêsu Khua ba nao truh pơ Bêthani, jrô tơngan Ñu pơpŭ brơi kơ gơñu. Jing kơplah Ñu dŏ bơni kơ gơñu, Ñu tơklah mơ̆ng gơñu, hăng yŏng đĭ pơ adai. Laih kơkuh huai kơ Ñu, gơñu glaĭ pơ Yêrusalem amăng tơlơi mơak prŏng prin, hăng dŏ nanao amăng sang hơduah pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă amăng hrơi yôm prŏng, ta laĭ hlơi hrơi Yêsu Khua đĭ pơ adai. Samơ̆ Yêsu Khua đĭ pơ adai, hơget či laĭ? Tơlơi anŭn ơi Paulô amăng hră ñu čih kơ khul đaŏ Kristô Êphêsô, ñu hmâo laĭ rơđah. Ñu iâu laĭ brơi kơ ƀing pô đaŏ gưt, kiăng kơ ƀing ta thâo hluh hơget či laĭ đĭ pơ adai. Kiăng kơ ƀing ta thâo krăn hơget pran kơtang grin din đŭt hlah kơ ƀing ta, ƀing pô đaŏ gưt tui pran kơdrưh kơtang Ñu pơƀuh laih amăng Pô Kristô lơ̆m brơi Ñu tơgŭ mơ̆ng ƀing djai, pioh dŏ gah hnuă Ñu ƀơi adai. Dlông hloh kơ djŏp pô akŏ, djŏp pô kơtang, djŏp pô mơsêh, djŏp pô khua, tơm djŏp anăn dưi pơanăn, ƀu djơ̆ amăng rơnŭk anai đôč ôh, samơ̆ wơ̆t tơm rơnŭk či truh dơ̆ng. Ñu pioh djŏp mơta gah rơgŭp tơkai Ñu, brơi Ñu ngă akŏ kơ djŏp mơta. kơ khul jơnum drơi jan Ñu pô, anŏ bă blai, pô pơbă abih tih amăng abih bang. Anŭn yơh, đĭ pơ adai, či laĭ brơi, pơpŭ brơi kơ Yêsu Khua ngă Khua djŏp mơta. Jing akŏ kơ djŏp mơta. Anŭn hrơi ta kơkuh pơpŭ kơ Yêsu Khua đĭ pơ adai, jing hrơi kar Ama Adai, Jrai ta laĭ pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Yêsu Khua. Anŭn bruă ƀing ta ƀu djơ̆ lĕ jơnum đôč ôh, biă dah ta pô, rĭm kơ ƀing ta pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua ta. Ƀu brơi hơget hơget ôh ngă Khua ta. Ƀu brơi mơnuih hlơi, ƀu brơi kông đŏk ta pô, hơtai boh ta pô ngă Khua ta. Brơi Yêsu Khua pô djai hơdip glaĭ ngă Khua ta. Ñu ngă Khua, kar amăng hră hmâo laĭ mơ̆n, kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai, Ama Adai ƀuăn, anŭn yơh tơlơi Ama Adai ƀuăn. Kiăng kơ tuh trŭn. Yua anŭn yơh, gao hrơi Yêsu Khua đĭ pơ adai, ƀing ta amra kơkuh pơpŭ Jua Adai trŭn rai. Anŭn yơh tơlơi Ama Adai kiăng, Yêsu Khua kiăng pơtruh brơi kơ ƀing ta amăng bruă Ñu ƀơi lŏn tơnah anai. Biă mă amăng bruă Ñu djai hăng tơgŭ hơdip glaĭ, brơi kơ ƀing ta dưi čơkă Jua Adai. Anŭn yơh, amăng hrơi ta kơkuh pơpŭ kơ Yêsu Khua đĭ pơ adai, rĭm kơ ƀing ta nao pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, rơkâo Yêsu Khua pơñŭ ta amăng Jua Adai, tui hăng Ñu laĭ. Anŭn yơh tơlơi yôm hloh hăng hmâo yua hloh kơ ƀing ta. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua ngă Khua ta, hăng rơkâo Yêsu Khua brơi Jua Adai bă blai kơ ƀing ta. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.